cov phooj cov ywg mov tshua tag nrho peb cov Hmoob thoob plaws ntiaj teb no. Yog li ntawd kuv tso tshuaj ntsuab ua ntu zus rau peb saib na. Tab sis kuv tso tshuaj ntsuab rau peb sawv daws saib no, kuv xav hais ib los rau peb cov Hmoob kom peb sawv daws nkag siab hais tias tshuaj ntsuab no qhia rau nej tias tus haus ntxim lawm kuj ntxim kawg, tus tsis ntxim lawm kuj muaj tib si na. Tsis yog hais tias tus twg los yog tus ntxim du lug xwb. Zoo nkaus tej tshuaj loom, nej kho lub tsev tshuaj no tsis zoo mus txog tau los pauv tshuaj thiaj li zoo thiab. Qhov tseem ceeb tiag kuv xav tseeb tseeb kiag tias kuv ntaus nqi tsis tau tus mob. Tej zaum nws mob ib yam koj muaj ib yam rau ces yeej tsis zoo na. Qhov tiag tiag tus mob nws yuav tsum ntaus tau nqi tias nws yog mob yam twg tiag tiag mas nws hais tuaj mas kuv thiaj paub muab tshuaj thiaj paub qhia tshuaj rau nws siv yav tom ntej. Ho nws tsis hais tsis qab tsis tsuag ces kuv kwv yees muab tshuaj ces tej zaum yuav tsis haum. Peb Hmoob lub siab me me thaum muab tshuaj tsis haum ces yuav cem tias luag tej tshuaj luag dag noj dag haus xwb. Yog li ntawd, kuv thiaj hais rau nej hais tias tej tshuaj ntsuab no ib yam tshuaj, yog paub tus mob zoo zoo ces tim tshuaj rau thiaj haum, ho yog paub tus mob tsis zoo lam tau lam muab ces yuav tsis haum. Ua ntej rau ntais tiag tiag, yuav tsum mus kuaj tom tsev tshuaj kom paub tias tus mob yog mob dab tsi lawm, es mam tuaj nug tshuaj tias kuv mob yam no koj puas muaj yam tshuaj no mas kuv paub muab tshuaj qhia rau nej thiab kuv paub qhia rau nej siv yav tom ntej na. Ho yog hais tias nej tsis kwv yees hais tus mob tuaj kom kuv twv xwb tej zaum kuv twv tsis yog thiab na. Yog li ntawd peb cov Hmoob sawv daws tag nrho saum huab saum cua thoob plaws ntiaj teb no sawv daws tsum lub siab loj thiab. Peb kho yam no tsis zoo lawm peb mus kho yam tod, kho yam tod tsis zoo peb mus kho yam pem. Yog pheej npav tias kom yam twg tshwm nyiaj tshwm txiaj kho kom zoo xwb ces ntshe yog puas muaj tus, cov tshuaj twg tsis yog tshuaj loom, tsis yog tshuaj ntsuab. Cov tshuaj pua feem pua mas muaj tsawg tshaj plaws li, xyov puas yuav muaj los tsis muaj. Thiab hais lo lus tias kho zoo mam yuav no ces txawm hais tseeb kiag ces qhia rau nej tias nej txawm hu tuaj tias kho zoo mam yuav, tsis zoo tsis yuav, txawm hais kom tseeb li no. Yog li ntawd, hais rau peb cov Hmoob sawv daws saum huab saum cua tias leej twg lub siab loj siab dav, es hais tus mob tsis raug tuaj ces kho tsis zoo, hais tus mob raug tuaj ces kho thiaj yuav zoo no na. Sawv daws yuav tsum mus saib cov tshuaj kom tseeb tseeb, thiab kuv ho kom sawv daws mloog kom kawg kawg, mloog ob peb lwm thiaj paub tuaj tias hom tshuaj yog hom tshuaj zoo li cas, lub npe hu li cas tiag tiag. Nej muaj nej npe, kuv muaj kuv npe, txog thaum kawg ob peb lub npe tab sis tib yam tshuaj xwb, nyias kho nyias mob mus lwm yam thiab. Zoo tshaj plaws yog peb tau sib pauv tswv yim li kuv hais ntawd. Nej paub tias tsob tshuaj kho zoo yam twg los nej kuj qhia kuv, kuv paub tias kho zoo dab tsi kuv qhia nej, yam twg zoo los peb sib pauv tswv yim. Qhov no mas thiaj qhov tias peb sib pab rau saum huab saum cua tiag tiag. Yog peb tsis ua li no ces peb tsis sib pab rau saum huab saum cua na. Dhau qhov no, peb cov Hmoob siab kub kub, mus muab kuv cov tshuaj coj siv, twb tsis yog tsob kuv tso tawm ces muab lwm tsob coj los siv hais tias yog lawm. Qhov no ib qho tsis zoo kiag li na. Kuv hais tiag rau nej tias nej saib tsis yog kuv tsob tshuaj txwv tsis pub nej haus li na. Nej saib yog yog lawm tiag nej mam haus mam siv yav tom ntej. Hais rau peb cov Hmoob sawv daws tag nrho, hnub no nej los saib kuv daim video no, kuv tso ib tsob tshuaj tawm plaws nrog huab nrog cua ya thoob plaws ntiaj teb no rau sawv daws saib sawv daws kawm, sawv daws tau siv yav tom ntej. Tus nyiam saib ces kuj saib, tus kawm tag kuv cov tshuaj ces ua tib tug kws tshuaj ntsuab lawm. Tus ho tsis nyiam saib los yeej tsis ua cas, muaj ntau ntau qhov rau nej saib. Kev saib no kuj yog kev poob nyiaj poob txiaj tib si, tsis yog tsis poob. Yog yus lub siab tsis nyiam saib es txhob saib xwb, mus saib lwm qhov, qhov yus nyiam, yus thiaj tsis khuv xim yus cov nyiaj na. Kuj muaj coob ntau tus, kuv nyuam qhuav khaj muaj mob tau ob peb hnub xwb los lawv hu rau kuv tias kuv tsis tso tshuaj lawm, xav kawm xav paub sai. Cov nyiam nyiam saib los yeej muaj ib nrab, cov tsis nyiam saib los yeej muaj ib nrab. Kuv thiaj pheej tseem tso qub qees kom sawv daws saib sawv daws kawm sawv daws paub siv tom ntej kom peb cov Hmoob tseem muaj teej muaj tug nrog luag thiab, kuv xav li ntawd. Thiab kuv xav rau tus zoo hais tias nws tseem xav kawm kuv thiaj tso tshuaj thiab yom. Tsob tshuaj kuv hauv kuv daim video kuv tso tawm saib nej hu li cas na, tsob ib tsob tshuaj qus twb tsis yog tshuaj nyeg na, qhia rau nej tias tshuaj qus xwb os, nyob tom hav zoov xwb na. Tsob no kuv hu ua zus liab no na. Tsob zus liab no mas saib nej hu li cas. Tsob no mas siab kawg nkaus ces txij ua caug xwb, siab tsis tshaj li. Tab sis kuv hu ua zus liab no na. Ho nej pom, nej mam twv seb puas hu li kuv hu los tsis hu li ntawd xwb. Nej saib daim nplooj, sab ntug nplooj ua hniav kaw zoo nkaus rab kaw ces yog lawm. Yog li ntawd, tsob no kuv tis npe tias zus liab no na. Nej mam saib seb nej tis npe hu li cas los nyob ntawm nej. Kuv kuj tsis pom qab hais tias thaum ub peb tsis muaj ib tug nom tus tswv los qhia lub npe sawv daws hu kom raug. Tsuas yog nyias mloog ntawm nyias niam nyias txiv, nyias niam nyias txiv niam pog nyias yawg qhia rau nyias tias tsob no tsob tshuaj hu li no hu li no ces hu raws cov laus qhia xwb. Tiag tiag los txog, tsis muaj ib tug nom tug tswv yog peb Hmoob muaj nom muaj tswv peb Hmoob qhia tias kom tsob no peb hu li no lwm haiv neeg. Luag lwm haiv neeg mas luag yeej muaj hauv luag phau ntawv tias tsob no kom hu li no kom sawv daws paub hu. Peb Hmoob ces yeej tsis sau rau phau ntawv tseg tias yuav hu li cas li ces tsob no kuv ua tsob zus liab no na. Tsob zus liab no kuv qhia nej coj los siv los yav tom ntej, es nej txawj siv yam li kuv los nej siv li kuv ntxias nej xyaum li kuv, ho nej paub siv lwm yam nej siv rau nej yam zoo los peb ho kawm li nej. Tsob zus liab no kuv siv los kho cov neeg xws li nqe ib, cov neeg mus kev txog txog siav tag zog, txog txog siav ho hnoos zoo nkaus li ceev ceev los tuaj pem caj pas no mus tsis tau kev. Mus kev tiag mus ceev twb mus tsis tau, nqa ib qho hnyav nqa tsis tau. Tsuas li txog txog siav txhawm chim pes daws puag nram lub plawv tuaj mus zawm kiag rau pem lub caj pas ua tsis tau pais lawm, txog siav li ntawd. Cov mob li no ces mus kuaj dauv tawm ces lawv hais tias yog cov hlab siab hlab ntsws hlab plawv no tsis zoo lawm, es koj mus kev ib nyuag txog siav thiaj li zawm pes daws tuaj pem caj pas, lawv hais li ntawd xwb. Cov tshuaj no yog cov tshuaj kho cov neeg txog siav na. Txog txog siav no mas nqe ib koj cov hlab siab hlab ntsws hlab plawv no tsis zoo lawm, txhawm chim los yog nws me lawm, es koj ib nyuag ua pa loj ces txhawm chim pes daws tuaj rau pem koj caj pas. Yog li ntawd yog leej twg muaj tus mob tias mus kuaj dauv tawm tias lub plawv, mob lub plawv lawm los yog txoj hlab plawv tsis zoo lawm, hlab plawv txhawm los yog txoj hlab plawv me lawm, cov neeg zoo no ces nws yuav tsum tus mob nws yuav tsum paub tau tias nws sim mus kev nce toj seb mus puas laib. Yog mus kev nce toj mus tsis laib txhawm chim pes daws lub caj pas cuag nim no txoj sia yuav tu yuav tu li tau nres ib chim mam mus ob peb ruam, ho nqa ib qho hnyav no nqa tsis laib li txhawm chim pem caj pas li lawm. Nruj nruj nram lub plawv ces txhawm chim pes daws tuaj pem caj pas tsuas txoj sia yuav tu li nruj nreem cuab plawv tawg li. Hom mob hom tsob tshuaj zus liab no hom kho cov neeg mob li ntawd na, xws li hlab siab hlab plawv hlab ntsws tej tsis zoo lawm es koj ua pa twb nyuab nyuab li no. Yog leej twg ua pa nyuab nyuab li no ces kuv qhia nej siv tsob no. Nqe ib, nej muab tsob zus liab no coj los siv tshuaj qhua los tau, tshuaj nyoos los tau. Nej de coj los txog ib txhais tes nyem nkaus los txog, nej mus muab tus tsob tauj khaub rhuab peb ib txwm yog cheb cheb tsev na, nej yuav tus kav tauj khaub rhuab, daim nplooj tsis yuav, lub ntsis tsis yuav, nej txiav tsob tauj no yuav tus kav hauv lub plawv. Muab tus kav tauj khaub rhuab coj phua ib ob peb nplais kom ntau tsawv. Cov zus liab no ib nrab, tsob tauj khaub rhuab ib nrab, sib xyaws kom txoov txhais tes nyem nkaus ntawd. Ces nej ua tshuaj qhua ces muab ziab kom qhuav mam sib tim, nej ua tshuaj nyoos ces haus tshuaj nyoos los tau, haus tshuaj qhua los tau. Tus twg txog txog siav mus tsis tau kev no ces yog cov hlab plawv hlab siab hlab ntsws lawm. Nej muab tsob zus liab no coj los tim rau tsob tauj khaub rhuab na, no yog tsob tauj khaub rhuab, ob yam no sib tim tag. Ces nej mam muab tus ntoo khaub rhuab tsib nplais coj los xyaw ntxiv rau. Tus ntoo khaub rhuab no tos tsob twg kuv muab kom nej tim yog ib tsob niam tshuaj tim tau txhua tsob. Muab tus ntoo khaub rhuab tsib nplais coj los xyaw rau, es ho nej txoj hlab siab hlab ntsws no tsis khoob los tsob tus ntoo khaub rhuab thiaj mus ua tshuab mus kom khoob, kom nej txoj hlab siab hlab ntsws no kom nws khoob, hlab ntsha kom khoob. Yog li no kuv thiaj kom nej tim peb yam no sib xyaw, ces muab rau neeg txog txog siav no haus. Nws tsis haus ntau, haus txog tsib lauj kaub xwb ces nws paub tias nws mus kev ces mus tau zog qub lawm, thiab nws ua pa yooj yim tshaj lawm. Cov neeg mob li no mas nws pw hmo ntuj mas nws rau ncoo siab siab, nws pw zaum, pw zoo nkaus li tus neeg zaum xwb na, nws pw tsis tau li peb pw pw os. Nws pw mas nws rau siab siab es zoo nkaus nws zaum ntau xwb os. Hom neeg mob li no na yom. Ces qhia rau peb cov Hmoob sawv daws saum huab saum cua tias yog leej twg niam leej twg txiv, yog tias mob mob es mus kev tsis taus, nce toj nqa tsis tau qho hnyav kiag es txhawm chim pes daws lub plawv nruj nruj tuaj mus cob kiag pem lub caj pas, txhawm chim pes daws pem caj pas mus tsis tau kev li, tsuag li txoj sia yuav tu ntawd, es tau nres ib chim mas maj mam rov qab mus dua ob peb ruam mam rov qab nres. Yog tus mob zoo no ces siv tsob tshuaj no kho ces zoo coob leej ntau tus lawm na. Qhia rau peb cov Hmoob no na, kuv rov qab kom peb nkag siab kom zoo tshaj qub ntxiv. Cov neeg mob hlab siab hlab ntsws, mob lub plawv es mob txhawm chim pes daws tuaj rau pem caj pas es cuag lub plawv loj loj es nws txhawm ceev ceev tuaj pem caj pas cuag txoj pa yuav tu. Tab sis thaum koj nyob twj ywm hauv tsev yeej tsis ua li cas, koj ua pa haus, koj sawv tsees mus kev kiag nce toj los yog koj nqa tej qhov hnyav koj cuab zog, koj nqa tej qhov hnyav los koj mus kev nce toj, Ces ua rau koj txhawm chim pes daws koj caj pas na, cuag li koj caj pas na, nws txhawm chim pes daws cuag li koj caj pas yuav tus yuav tus li ntag, tuaj txhawm chim tuaj nto plaws pem koj caj pas lawm. Tus neeg mob no nqe ib yog mob txoj hlab siab hlab plawv los yog hlab ntsws lawm, los mob lub plawv txoj hlab plawv no me lawm es koj mus kev koj lub plawv zuaj ntshav ces cov ntshav tsis tau tuaj mus xwm yeej ces yog txoj hlab plawv lawm. Tus mob txog txog siav li no ces thaum ub peb niam peb txiv lawv muab tshuaj ces lawv tsis paub tias lub plawv, lawv tsis paub tias mob hlab ntsws hlab siab na. Lawv tsuas tias mus tsis tau kev txog txog siav txoj pa yuav tu yuav tu txhawm chim pes daws tuaj pem caj pas ces lawv tsuas muab cov tshuaj li kuv rov qab piav kom nej nkag siab xws li no nqe ib, nej muab zaub zus liab no, nej siav tshuaj qhua los tau tshuaj nyoos los tau. Nej muab zaub zus liab no tag nej muab tsob tauj khaub rhuab peb coj los txheb tsev ntawd yuav tus cov yas hauv, yuav cov yas hauv lub hauv paus. Nej muab daim tawv twm pov tseg yuav cov yas phua ib co yas ntawd. Tsob zus liab no ib nrab, cov yas no ib nrab ib yam ib npaug soj sib xyaum ua ke tag. Nej muab tus ntoo khaub rhuab tsib nplais coj los tim rau yog peb yam tshuaj sib tim rau rhaub rau tus neeg ntawd haus. Thaum nej muab cov sib tim tag peb yam los no ces nej nrhiav lauj kaub av coj los rhaub tej zoo na, muab lauj kaub av coj los txawb rau ntawd. Nej mam muab lub khaub dej yeem tsib khob dej coj los nchuav rau lub lauj kaub av tag. Tsib khob dej rau tag nej muab cov tshuaj tsaug huv huv tag zog kom txhob paug kom huv huv, nej muab cov tshuaj peb yam no tso rau lub lauj kaub av. Nej coj mus rhaub thaum twg npau npau ces nej teeb lub moos kom nws npau npau txog 10 nas this. Ces nej mam muab coj los rau tus neeg mob ntawd haus. Nws haus tag zaum ib, yog muaj tshuaj ntau ces ib pob rhaub ib zaug xwb, yog muaj tshuaj tsawg ces ib pob rhaub ob zaug thiaj tsuag. Qhia no ib pob rhaub ob zaug thiaj tsuag, rhaub ib zaug tsis tsuag na, ib pob rhaub ob zaug thiaj tsuag, yog muaj tshuaj ntau na. Yog li no nws yuav tsum rov qab muab pob tshuaj qub, yog muaj tshuaj tsawg muab pob tshuaj qub rov qab rhaub zaum ob, rov qab haus dua kom tag mam muab pob tshuaj no coj mus tso qhov chaw siab siab, nws xav poob twg mam poob, tiag kev cai haus tshuaj ntsuab. Muaj ib txhia haus tag pov tseg nraum zoov xwb, qhov no ces tsis yog txoj kev haus tshuaj ntsuab lawm. Raws peb niam peb txiv lawv qhia, koj haus cov tshuaj tag koj muab tso qhov siab siab puag saum tej pob ntoo, dai puag saum tej nws poob twg nws mam poob nws, tsis pub tej qaib tej npua hla lwj liam, saib tshuaj rau nqi yus thiaj zoo na. Yog li no, yog twg muaj tus mob li no lawm, nws xav hais tias nws yuav muab zij ua tshuaj qhua cia ntev los yeej tau ib yam nkaus, muab zij ua tshuaj qhua cia thaum twg muaj mob coj los haus los yeej tau ib yam nkaus. Hais rau peb cov Hmoob saum huab saum cua tias yog leej twg muaj tus mob zoo li no lawm txhob lam maj tu siab, mus kav tsij mus kho tsev tshuaj kawg tsis zoo los mas rov qab los muab tshuaj ntsuab haus los yeej tau. Ho yog txom nyem tsis muaj tshuaj los muab tshuaj ntsuab haus ua ntej los yeej tau ib yam nkaus li. Nco ntsoov peb tsob tshuaj kuv piav dhau los lawm no na. Peb tsob tshuaj no yog peb tsob tshuaj kho zoo coob leej ntau tus los lawm. Mus kho tsev tshuaj luag tej kho tsis zoo los cov no twb haus zoo lawm, tab sis mas xav paub tus mob no puas yog mob li kuv piav no tiag. Yog mob li kuv hais no ces kav tsij muab coj rau haus, nco ntsoov kom yog yog cov tshuaj xwb na. Kuv rov qab dua ib zaug ntxiv, yam ib, nej muab tsob zus liab no ib nrab, yam ob, nej muab tsob tauj khaub rhuab es yuav cov yas tauj khaub rhuab ntawd kom tau ib npaug, cov zus liab ib npaug, ib yam, ib npaug ntau ib yam nkaus lawm. Nej muab lub tsib nplaim ntoo tus tsob ntoo khaub rhuab, tsam no tsob ntoo khaub rhuab lawm, pas tas mas tsob tauj khaub rhuab, tsam no mas tsob ntoo khaub rhuab tsib nplaim coj los tim rau. Tsob tauj khaub rhuab no nej haus, tsob ntoo khaub rhuab nej haus mus tshuab tej hlab plawv hlab siab hlab ntsws kom khoob loj xwm yeem. Yuav mus ntaus tej qhov hnoos qeev muaj dab tsi nws ntaus tawm mus pov tseg. Yog li no nej muab peb yam coj sib tim tag lawm no ces nej muab lauj kaub av coj los txawb rau ntawd. Nej mam hais muab lub khob haus dej yeem tsib khob dej rau hauv tag, nej muab cov tshuaj tso rau lub khob, rau lauj kaub av. Nej muab txawb lauj kaub, thaum twg pib npau ces nej saib lub moos npau tau 10 nas this ces nej coj los haus. Ib hnub haus txog peb plaub zaug los yeej tau, haus tsawg zaus los tau. Yog tus tsis mob ncauj plab haus ua ntej mam noj mov, tus mob mob lub ncauj plab lawm ces noj mov me mam haus los yeej tau ib yam nkaus. Qhov zoo tiag tiag mas haus ua ntej mam noj mov mas zoo dua na. Hais rau peb cov Hmoob no xwb, yog leej twg nws xav hais tias o, ho muaj tus mob li kuv piav no thiab los kav tsij mus muab coj los sim haus. Tab sis kuv xav ceeb toom tias saib kom yuav yog kuv cov tshuaj mam haus na, tsis yog nej txhob haus os. Rau qhov tias muaj coob leej ntau tus twb siv tshuaj tsis yog lawm, ces cia coj los haus lawm. Thaum zoo li no yog ib qho puas tsuaj rau nws tus kheej tias nws muab tshuaj tsis yog coj los haus lawm. Kuv xav qhia kom nej muab yog yog tshuaj, yog nej ho tsis paub tshuaj hu rau kuv, kuv yeej muaj tshuaj muab rau nej tib si. Tab sis kuv tsis yog muag tshuaj, kuv kom nej pab nqi dag nqi zog rau kuv xwb. Rau qhov tias nim no tshuaj tsis yog nyob qab vaj tsib taug, tshuaj nyob deb deb yuav caij tsheb mus txog nim no caij tsheb mus deb thiaj muab tau tshuaj, ces yuav poob nqi roj nqi tsheb kim kim, yuav poob nqi dag nqi zog. Kuv tsuas yuav nqi dag nqi zog thiab nqi roj tsheb rov qab rau kuv xwb, kuv twb tsis hais yuav muag tshuaj. Yog hais tus nqi tshuaj ntxiv thiab nqi dag nqi zog thiab mas kim heev li. Kuv tsuas hais kom nej pab tus nqi dag nqi zog thiab nqi roj tsheb xwb, tus nqi tshuaj kuv twb tsis hais. Yog tus twg txawj, nws pom paub cov tshuaj khav tsij coj los siv na, ho tus twg tsis paub, nws hais tias muaj mob tom thawj xav tau los hu rau kuv, kuv mam xa mus rau nws yeej tau, kuv muaj tshuaj qhua tib si hauv tsev. Tab sis yuav tsum piav tus mob kom raug raug kuv thiaj xav xa tshuaj. Kuv xa tshuaj kuv xav kom zoo kuv thiaj xa. Hais no rau peb cov Hmoob sawv daws kom nkag siab xwb yom. Yog li ntawd yog nej pom kuv daim video tawm lawm, nej saib tag nej ho nyiam thiab no los nej ho pab txhawb nqa kuv es qhia rau nej phooj tej ywg sawv daws tias muaj cov tshuaj zoo no kho mob xwb txhob lam poob siab thiab. Ho nej saib tag nej ho tsis nyiam li lauj no los nej tsis tas txhawb nqa kuv, nej tsis tas pab kuv los kuv tsis chim rau qhov nej twb tsis nyiam lawm. Kev saib YouTube no yog ib qho poob nyiaj poob txiaj, twb tsis yog saib dawb, saib poob nyiaj poob txiaj ces yus tsis nyiam tshuaj ntsuab yus txhob saib, pom tshuaj ntsuab tawm ces yus hla mus saib lwm qhov los yeej tau ib yam nkaus li na. Hais kiag no rau peb cov Hmoob kom nkag siab li ntawd. Ces leej twg pom ho saib nyiam hais tias mus kho kawg txuj kawg ci lawm tsis zoo los ho hu rau kuv, kuv muab tshuaj rau sim haus seb puas zoo. Tej tus mus kho kho ces tshuaj tag nyiaj ntau ntau, haus tshuaj ntsuab me ntsis xwb twb tsis poob nyiaj poob txiaj ntau ces ho ci zoo los los muaj. Kuv kuj tsis hais tias cov tshuaj zoo pua feem pua na, cov tshuaj no cov neeg hais raug tus mob kuj zoo coob leej ntau tus los lawm. Ho yog hais tias tus piav tus mob tsis raug, koj muab koj ib yam tshuaj nws mob nws ib yam ces feem coob yeej tsis raug na. Hais kom peb cov Hmoob nkag siab ntawd. Yog li ntawd peb mam sib saib daim tshiab tom ntej txuas mus ntxiv.